Alright guys, ayan, konti na lang matatapos na natin tong motor na to. Ginawa pala natin dito ay nagpalit tayo ng clutch lining, clutch plate tsaka spring. Ayan o guys, sunog na sunog. Clutch plate, clutch lining, clutch spring. Ayan, ayan o, laki ng diferensya sa bago. Mga ganito 1/4. Tignan nyo naman yung lining guys, oh. Sunog na sunog. Ayan. Dito yung isang clutch lining. Ayan, oh. Talagang ubos. Ayan, oh. Uling na, naging abo pa. Ayan. Sunog na sunog. Alright guys, magneto cover na lang, tsaka putres, tambotyo, tapos na to. Okay, so alright. Sige guys.